rhywddeoliaeth yn perthyn i dywysogion yr oesoedd canol yng Nghymru. Mae rhai yn ei gweld fel arweinwyr oedd yn ymladd dros y Cymru, tra bod eraill yn ei ystyried fel rhai oedd am ennill grym er eu lles eu hunain a'u teuluoedd yn unig. Mi fyddwn ni'n taflu goleuni ar y paradox yma a gosod y tywysogion yng nghyd-destun yr oesoedd canol. Ychydig dros 100 mlynedd ar ôl marwolaeth Hywel Dda a Chymru'n gasgliad o deyrnasoedd bychain, daeth conquest y Normaniaid yn 1566. Ar ôl concro Lloegr, fe dro nhw tuag at Gymru, ond yn y gogledd roedd na faen tramgwydd yn ei wynebu, mor leidr o dras Cymreig, Gwyddelig a Llychlynaidd. Llwyddodd Gruffudd ap Cynan i atal y Normaniaid. Daeth yn arweinydd mwyaf pwerus Cymru ei gyfnod. Cafodd teyrnas y Cymru ei difa gan y Normaniaid yn ystod Pasg 1593. Dyna farn croniclwyr yr oes beth bynnag, pan laddwyd Rhys ap Tewdwr, brenin Deheubarth, ger Aberhonddu. Gor-ddweud oedd hynny, ond roedd marwolaeth Rhys yn drobwynt pwysig yn hanes Cymru. Mae'n arwydd o cael mai nid un o'i gydbeneithiad Cymreig nath ei ladd, ond y Normaniaid. Ond llwyddodd un tywysog i atgyfodi brenhiniaeth Gymreig barodd am 200 o flynyddoedd. Gruffudd ap Cynan. Ond sut le oedd y Gymru y bu Gruffudd ap Cynan yn teyrnasu drosti? Ar ôl brwydr Hastings yn 1566, mae'n amlwg fod ymdrechion y Normaniaid i goncro Cymru yn estyniad o'r goncwest yn Lloegr. Ond yn wahanol i'r Llychlynwyr, fe orchfygon nhw rannau helaeth o'r wlad a dod yn bresenoldeb parhaol. Roedd Cymru'n fwy datganoledig na Lloegr ac felly'n fwy anodd i'r Normaniaid ei choncro. Roedd Gruffudd ap Cynan yn ddreuna'n gyson yn ei hystlys. Pobl o dras Llychlynaidd oedd y Normaniaid, wedi ymsefydlu'n Normandy ar ôl i frenin Ffrainc mwyn cael llonydd, adal iddyn nhw fyw yn Nyffryn Sên yn 911. Ganrif yn ddiweddarach, erbyn oes y Dug Gwilym, enillydd brwydr Hastings, roedd digaeth Normandy wedi cefnu ar ei gwreiddiau Llychlynaidd, gafodd yn rhan o fyd gwleidyddol a diwylliannol Gogledd Ffrainc. Wel, prif nod y brenin newydd Gwilym ar ôl brwydr Hastings oedd sicrhau conquest Lloegr, ac fe gymerodd hynny tua cenhedlaeth, neu'r peth bwysig. Gyferbyn ar ffin, y nod yma oedd sicrhau y ffin rhag ymosodiadau y Cymru. Ac fe nath o hynny drwy roed tiroedd y goron i rhai arglwyddi penodedig mewn 3 canolfan ar y ffin, yng Nghaer, yr Amwythig ac yn Henffordd yn y de. Ac prif ddyletswydd y 3 gŵr yma oedd cwblhau y nod hynny, sef sicrhau y ffin. Dyma pryd y daeth tiroedd y mers i fodolaeth. Roedden nhw'n cael eu defnyddio'n wreiddiol fel rhyw fath o goridor rhwng Cymru a Lloegr. Yma, roedd yr arglwyddi Normanaidd yn cael hawl i ymddwyn fel ymyno nhw, yn rhydd o gyfraith Lloegr a Chymru. Bod nhw'n ddeiliad i frenin Lloegr, roedden nhw'n cael cynnol llysoedd, adeiladu cestyll a rhyfela. Yn y mers, planwyd pobl y gallai'r Normaniaid ddibynnu arnyn nhw, mewn fudwyr o Loegr gan fwyaf, ac o hyn y mae'r syniad fod trefi'n estron i Gymru wedi deillio. Mae pobl weithiau, wyrach heb feddwl, yn defnyddio y gair mers, nid yn yr ystyr hanesyddol hynny, ond i gyfeirio ar y ffin fel petai rhwng Cymru a Lloegr. Ond casgliad o diroedd a goncrodd y Normaniaid yng Nghymru ei hun oedd y mers yn y cychwyn. Roedd William Fitzosborne, Iarll Henffordd, Roger o Montgomery, Iarll Amwythig, a Huw o Avranches neu Huw Dew, Iarll Caer, yn ddynion caled di-dostyr, oedd am gymryd pob cyfle posib i ymestyn eu hawdurdod a'i heiddo.
Yr allwedd I hyn oedd ei cestyll. O bridd a ffren, mewn arddull toman a beili, roedd y cestyll cynharaf yn cael ei codi. Be da ni'n gweld yng Nghymru wrth gwrs ydy canodd o'r cestyll Mwnta'r Beili yma wedi lleoli fel mae'r Normaniaid yn symud I fewn i'r ardal. A mae castell Mwnta'r Beili yn syml ydy tomen o pridd. Maen nhw'n agor ffoes, mae'r pridd o'r ffoes yn adeiladu'r tomen, ac ar ben y tomen maen nhw'n amddiffyn y safle hefo pren y ran fwyaf yn y cychwyn ac adeiladu tŵr. A dyna di'r canolfan y castell, y ran cry o'r castell, yr mwnt felly. Ac yn y gwylod, mae yna beili, y ran y beili ydy lle arall sydd wedi amddiffyn, lle mae ran fwyaf o'r adeiladau yr castell yn cael ei lleoli oherwydd prin fawr o le sy'n ar ben y tomen. Yn diweddarach, codwyd cestyll mawreddog fel Cas Gwent ar lan Afon Gwy. Mae'n bosib mai ar gyfer ymweliad gwylym a Chymru yn 1081 y cafodd y tŵr carreg cadarn, a'r porth addurniedig hardd yma yng Nghas Gwent ei codi, nad oes tystiolaeth I gwylym aros yno o'r adeg honno. Yn y castell yma, mae'r drws pren hynaf yn Ewrop. Ond yma yng Ngwynedd y gwelodd y Normaniaid I llwyddiannau mwyaf sgubol. Roedd yr ymgyrchoedd yn cael ei harwain gan Huw Iarll Caer a'i gefnder Robert yr Ryddlan, gafodd ei benodi'n gapten ar ei fyddin. Dyn tew, creulon a threisgar oedd Huw. Dyn roedd ei osgordd bersonol yn debyg I fyddin reibus. Roedd ganddo blant anghyfreithlon ar hyd a lled y gogledd, a difethodd ei diroedd ei hun hyd yn oed wrth chwalu a llosgi pentrefi I gael mwy o le I hela. I gadarnhau ei awdurdod, cododd gastell yn Rhyddlan ger Afon Clwyd. Ond mae yna ddau peth wedi cael ei drafod ynglyn â lleoliad castell Mwnta'r Beili. Un wrth gwrs mae rei ohonyn nhw'n cael ei lleoli yn llefydd strategol lle mae yna ffyrdd I fewn I Cymru a mae rhaid amddiffyn oherwydd pobl yn symud I fewn trwy'r mynyddoedd ac yn y blaen yn y dyffryn yn arwain I fewn I Eryri fel enghraifft. A'r syniad arall ydy bod nhw wedi lleoli'r cestyll yma yn hen canolfannau yr Tywysogion Cymraeg I dangos grym newydd yr Normaniaid ar yr hen trefn. I gymharu â cestyll o garreg wrth gwrs, oedd yn bosib codi'r rhain yn gymharol gyflym. A rhai lleia mewn tua mis wyrach ac eraill chydig mwy amser na hynny. Roedd llawer yn dibynnu wrth gwrs ar nodion oedd yn gyfagos, carreg neu coed, ac hefyd yn dibynnu ar cael digon o'r werin bobl Gymreig yn yr ardaloedd yng Nghymru, a'i pwyson nhw wrth gwrs I adeiladu cestyll yma. Wel, mae rhaid cofio wrth gwrs pan mae'r Normaniaid yn symud I fewn ac yn y cychwyn mond yn nhw oedd yn adeiladu'r castell Mwnta'r Beili. Pan nhw'n symud I fewn, oedd nhw dan bygythiad o gael ei ymosod gan y Cymru. Oedd o'n rhywbeth oedd rhaid nhw'n wneud yn sydyn iawn. Mae yna tystiolaeth yn dangos bod nhw wedi defnyddio'r pobl caeth lleol I gweithio ar y castell. A maen nhw'n pobl dda iawn am wneud cynlliad o waith a bosib I greu y castell na'n aml iawn. Bydden nhw'n adeiladu fo ar ben boncyn sy'n yna'n barod ac yn y blaen. So mi fedrwch chi feddwl mewn ffordd ddyle bod nhw'n wneud o mewn misoedd I wneud yn siŵr bod yr ardal yn saff. Mae rhaid hefyd cofio na dim lle I cuddiad ydy castell, ond lle I ymosod ar ardal, ffordd o ymosod o rwla saff. Erbyn I gwylym Gwancwerw'r farw, Robert o Ryddlan oedd meistr gweddill Gwynedd. Erbyn 1086, roedd y brenin yn gosod Nort Wales, sef gogledd Cymru iddo, am 20 punt y flwyddyn. I gadarnhau ei safle, cododd Robert ragor o gestyll yn cynnwys castell Deganwy.
codwyd hwnnw ar safle hen lys Cymreig a losgodd i'r llawr rai blynyddoedd ynghynt. Hanes pwysig iawn i Castell Llyganwy yn y cyfnod y Tywysogion. Da ni'n cychwyn o cyfnod Robert o Ryddlan yn adeiladu castell yna yn hwyr yn yr 11th ganrif ar 10. Mae'r castell yna'n dangos rhyw fath o springboard i fewn i'r lle cadarn Gwynedd dros y Conwy. Yn amlwg, os ydy'r Tywysogion Gwynedd am fod yn Tywysogion cry yn gwrthwynebu Lloegr, mae rhaid nhw cipio Castell Llyganwy yn ôl, a mae yna tystiolaeth o hynny bod nhw'n newid o un dwylo i'r llall. Wrth gwrs, mae Llywelyn fawr yn adeiladu castell yna ac yn y blaen. A hanes difyr hefyd o safbwynt brenhinoedd Lloegr, mae Harri'r Trydydd yn adeiladu'r castell yna, a mae pobl yn disgrifio fe yn y cyfnod fel un o cestyll cryfa yn Prydain. A mae o'n datblygu bwrdeistref bach ar ochr y castell hefyd. Mae o'n tyfu fel canolfan masnachol i'r ardal ac yn y blaen. A wedyn, wrth gwrs, Llywelyn ein Llyw Olaf, Llywelyn ap Gruffudd, yn chwalu'r castell yn gyfan gwbl oherwydd pwysigrwydd strategol y castell i'r Saeson pan maen nhw'n ymosod ar Gwynedd. Bod y Normaniaid wedi ceisio sicrhau presenoldeb yn y gogledd hefo cestyll fel Deganwy, yn wahanol i'r de, dim ond am gyfnod byr iawn y llwyddo nhw i ddal i gafal ar Wynedd, a hynny'n bennaf oherwydd Gruffudd ap Cynan. Roedd Gruffudd yn frenin o dras Cymreig, Gwyddelig a Llychlynaidd, ac yn ffigwr unigryw yn hanes Cymru. Ei fod o'n for-leidr am gyfnodau helaeth yn ystod ei fywyd cythryblus, roedd o hefyd yn wleidydd ac yn wladweinydd llwyddiannus. Roedd Gruffudd ap Cynan yn arweinydd hyblyg a phragmataidd. Oherwydd hynny, cafodd teyrnas Gwynedd ei rheoli gan ei deulu hyd nes i Edward y Cynta roi diwedd ar y dywysogaeth bron i 200 mlynedd yn ddiweddarach, ym 1282. Cafodd Gruffudd ei eni'n Iwerddon, a thrwy ei fam Ragnell roedd o'n perthyn i frenhinoedd Gwyddelig a Sgandinafaidd yn Iwerddon. Roedd y brenin Gwyddelig enwog Brian Boru yn hen daid iddo. Cafodd Gruffudd ei fagu yma ym mynachlog Swords, ger Dilyn. Mae'n debyg i'w dad farw pan oedd o'n ifanc iawn, ond gwnaeth ei fam yn gwbl sicr fod Gruffudd yn gwybod bod ganddo'r hawl i reoli teyrnas Gwynedd. Bron yn gallech chi ddweud bod e'n gweithredu mewn rhyw fyd Hiberno-Scandinavian, allech chi ddweud. Ni'n meddwl amdano fe yn y pen draw fel brenin Gwynedd a fel sefydlydd yr ach sydd yn arwain ymlaen i Owen Gwynedd a Llywelyn Fawr a Llywelyn Llyw Olaf. Ond ar ôl dweud hynny, mae'n bwyslais Gwyddelig, mae'n bwyslais o'r Northmen y Vikings a'n ei hanes sy'n ymwneud yn ffigwr mwy diddorol ac wrth gwrs fe ysgrifennwyd cofiant iddo fe. Cofiant sy'n pwysleisio bod ei hawl ei Wynedd yn deillio o'i dras a nid trwy ras brenin Lloegr. Felly pan oedd Gruffudd yn rhyw 20 oed, penderfynodd ymosod ar Wynedd a hawlio i orsedd. Cafodd gymorth gan frenin Dilyn a roddodd fenthyg llong iddo i hwylio i Wynedd. Ei uchelgais fawr am y chwarter canrif nesaf fyddai ennill teyrnas Gwynedd. Mae ymdrechion helbulus Gruffudd i ennill rheolaeth ar Wynedd a'r gof a chadw mewn gwaith unigryw, sef yr unig gofiant canoloesol i frenin neu dywysog Cymreig. Ysgrifennwyd y cofiant mewn Lladin yn oes ei fab Owain Gwynedd a'i gyfieithu'r Gymraeg yn y 3edd ganrif ar 10. Mae'r cofiant yn rhoi disgrifiad eitha manwl o Gruffudd
yn ei ganmol wrth gwrs, oherwydd oedd yn amhosib dweud dim byd drwg amdano fe, ond sôn am ei wallt golau, gyda fe liged mowr, bod e'n gymhedrol, dwi'n meddwl, o ran ei daldra, bod gyda fe meddwl yn ei ymenydd bywiog, ond hefyd yn sôn tipyn bach am ei gymeriad ac yn pwysleisio un o'r unweddau sylfeinol unrhyw dywysog, sef ei ffyrnigrwydd wrth ryfela. Felly nid rhywun i'w groesi oedd Gruffudd ap Cynan. Ar yr un pryd, mae'n dweud i fod yn drigarog wrth i bobl ei hunan ac yn barod i'w hamddiffyn. Felly rhyw fath o gymysgedd yw'r darlun. Wrth gwrs, darlun eitha ystrydebol, a mae'n amhosib gwybod ai rhywbeth wedi seilio ar brofiad uniongyrchol yw'r disgrifiad yna, yn hytrach na delfrydu y tywysog. Ond serch hynny, mae'n ddiddorol bod gyda ni disgrifiad o Gruffudd yn wahanol i'r tywysogion eraill. Mae Ifor Davies, yr artist o Benarth, yn gyfarwydd â phortreadu hanes Cymru. Gruffudd ap Cynan yw hwn, a wy'n dangos Gruffudd yng nghanol y môr fel petai, rhwng Iwerddon a Chymru, a mae Iwerddon yn debyg i ffigur o'i fam. A mae Gruffudd yn edrych nôl i ryw raddau ar Iwerddon. Mae'n symud tuag at Gymru. Mae'n sefyll ar long falle, rwy'n yn siŵr a fyddai'n dod i manylion y llong mewn, falle'r nai. Pan gyrhaeddodd Gruffudd Gwynedd a'i fryd ar goncwest, doedd ei ymdrechion cynnar ddim yn llwyddiant. Cafodd ei drechu garn trehuar nap Caradog ym mrwydr bron yr Erw ger Clynog Fawr, a bu'n rhaid iddo ffoi am Wexford. Tipyn oedd yr gelwch ydi ei hanes yn ystod y blynyddoedd nesaf, ond daeth tro ar fyd yn 1081. Yn y flwyddyn honno, hwyliodd Gruffudd gyda llynges o Waterford i borth glais ger Tŷ Ddewi ym Mhenfro, i ymosod ar Gymru unwaith eto. Glaniodd yn y llecyn prydferth yma, a chafodd gymorth gan fyddi'n Rhys ap Tewdwr, brenin Deheubarth. Ymosododd Gruffudd a Rhys ar fyddi'n Trehuarn ym mrwydr dyngedfennol Mynydd Carn ym Mhenfro, gan ladd Trehuarn. Dyma Gruffudd yn penderfynu bod rhaid ymosod yn syth, ac dwi'n meddwl falle mae dyna'r rheswm am y fuddugoliaeth fod nhw wedi dal y gelyn yn ddiarwybod iddyn nhw yn gwersella ar ben y mynydd. Ac mae yna ddisgrifiad manwl iawn a lliwgar yn historia Gruffudd ap Cynan o ladd Trehuarn, un o'r Gwyddelod yn ei wanu fe, ac yna yn gwneud bacwn ohono fel petai yn fochyn. Beth oedd canlyniad y frwydr? Y canlyniad oedd fod gorsedd Gwynedd a gorsedd Deheubarth nawr yn wag, a'r ffordd yn glir i Ruffydd ac i Rhys i hawlio y ddwy arglwyddiaeth. Aeth Gruffudd i'r gogledd gan ddathlu fuddugoliaeth a meddiannu Gwynedd. Roedd wedi cyflawni ei uchelgais o'r diwedd, ond chafodd o ddim cyfle i orfoleddu'n hir. Roedd hen elynion y Cymru, y Normaniaid Huw Iarll Caer a'i gefnder Robert o Ruddlan, yn benderfynol o gael gwarad ar Gruffudd. Roedd o'n rhwystyr i'w gobeithion o ehangu ymhellach i'r gogledd o'r Llewyn. Ymhen ychydig cafodd Gruffudd ei hudo drwy dwyll i gyfarfod yn Rhug yn y Deirnion. Mae olion y castell Montabeili gwreiddiol i'w gweld o hyd yng ngardd y plasty. Yma, cafodd Gruffudd ei ddal gan Robert o Ruddlan a'i gloi yn ôl y sôn yng ngharchar Caer. Ac yno mae'n debyg y bu Gruffudd am o leia'r 12 mlynedd nesaf. Ond tua 1993, llwyddodd Gruffudd i ddianc. Yn ôl y chwedl, roedd Huw Dew wedi clymu Gruffudd mewn Cadwyni a'i lusgo ger bron y dorf yn marchnad Caer mwyn i rheini gael gwawdio brenin mawr Gwynedd.
Ond mae sôn bod e wedi cael ei... Ddim yn rhyddhau o'i garchar, ond cael ei symud o un garchar i'r llall neu rhywbeth felly, a bod tyrfa mawr wedi dod ynghyd, a bod e wedi llwyddo rywsut i ddianc, a bod cynwri hir wedi bod wrth i breichau fe yn torri'r magle fel bod e'n rhydd i redeg. Bant ag e Iwerddon at ei deulu wrth gwrs, a teulu fam. Mae'n stori gyffroes iawn, ond mae e'n awgrymu pa mor heillig hefyd oedd y Normaniaid yn cymryd drosodd hen dernasodd y cymryd y ganiataol, mae nhw a nhw rhagor. A yr hen Gruffudd ap Cynan yn dweud, na, fi sy'n iawn, mas â chi. A mae'n llwyddo i wneud ni wedi deg dda fe. Ar ôl crwydro ar hyd a lled Cymru, dihangodd Gruffudd i Iwerddon. Yna, gyda chymorth godred brenin Ynys Manaw, cipiodd gastell y Normaniaid yn Nefyn ar Benrhyn Llŷn. Ond methodd ei disodlu o'i castell yn Aberlleiniog, ger Penmon ar Ynys Môn. Mae'n ymddangos bod y digwyddiadau yma yn rhan o wrthryfel mawr gan y Cymru yn 1594. Mae brwydr Aberlleiniog yn bwysig iawn yn hanes Cymru, am y tro cyntaf dyn ni'n gweld Iarll Caer a Iarll Ymwythig yn trio ailfeddiannu Gogledd Cymru a Ynys Môn yn cydweithio fe'i gilydd. Yn anffodus iddyn nhw, maen nhw'n dod yn erbyn Gruffudd ap Cynan sy'n newid dianc o garchar yng Nghaer ac yn erbyn Magnus Goesnoeth sy'n dwysog o Norwy. Mae Magnus a Gruffudd yn nabod ei gilydd mewn rhyw ffordd. Mae'n ansicr sut, ond mae yna rhyw berthynas efallai teuluol. A be da ni'n weld ydy bod Magnus yn cuddio ei cychod o ac yn dod mewn ar y funud ola ac yn helpu Gruffudd ar y pryd bod Gruffudd yn trio dianc oddi ar yr ynys. Mae castell Aberlleiniog bellach yng ngofal Menter Môn, ac yn ddiweddar mae'r corff hwnnw wedi tyllu'r safle ac wedi darganfod fod y castell hefyd wedi bod yn strategol bwysig yn ystod rhyfel cartref Cromwell. Mae castell Aberlleiniog mewn lle pwysig iawn ar y fordir ymenau, a mae'r bobl yn y rhyfel cartre wedi sylweddoli bod hwn yn lle da i helpu amddiffyn Biwmaris. Felly maen nhw wedi dod draw i fan hyn a di ail ddefnyddio'r gastell Normanaidd a di codi tyra a di gosod llawr newydd ac yn y blaen ac yn defnyddio fo fel yna, fel rhyw fath o gastell bach, jyst rhag ofn bod pobl yn cyrraedd Biwmaris. Be da ni'n weld yn yr archeoleg yn fan hyn ydy gwaith y rhyfel catra. Mae hwnna'n eistedd ar ben yr archeoleg canloesol. Rhaid ni weithio allan beth sy'n digwydd efo'r archeoleg rhyfel catra cyn i wneud twll yn is lawr a chwilio a gweld beth sy'n digwydd efo cyfnod Gruffudd ap Cynan, dedwch. Ac mae'r cysylltiad milwrol wedi ymestyn hyd at yr 18fed ganrif. Yn ystod yr ail ryfel byd, cafodd y tŵr yma i addasu'n amddiffynfa rhag ymysodiad gan y gelyn. I Gruffudd ap Cynan ddianc i'r Iwerddon ar ôl brwydr Aberlleiniog, y fo fanteisiodd fwyaf ar farwolaeth Huw Iarll Ymwythig. Pan ddychwelodd Gruffudd o'r Iwerddon y flwyddyn ganlynol, o'i gadarnle ar Ynys Môn y llwyddodd i ymestyn i awdurdod trwy weddill Gwynedd. Daeth petha'n haws ar ôl marwolaeth Huw Dew yn 1111. Oedd mor dew ar ddiwedd ei oes yn ôl un ffynhonnell fel mae prin oedd o'n gallu cerdded. Bellach roedd Harri'r cyntaf yn barod i gydnabod grym Gruffudd yng Ngwynedd, ar yr amod bod Gruffudd yn cydnabod i awdurdod yntau. O perthynas fregus iawn oedd yna rhwng Harri'r cyntaf a Gruffudd ap Cynan. Mi oedd y ddau o'n nhw'n amlwg yn wyliadwrus iawn o'i gilydd. Da ni'n gweld bod Harri'r cyntaf yn rhoi hawl i diroedd yn Eifionydd, Llŷn, Ardudwy ac Arllechwedd i Gruffudd ap Cynan yn 1111. A mae hwnnw'n ffynnu wedyn yng Ngwynedd, da ni'n gweld bobl yn heidio nôl i'r deyrnas. A mae Harri'r cyntaf yn amlwg wedyn yn dechrau poeni o weld bod Gruffudd ap Cynan yn cynyddu dir fel hyn ac yn penderfynu ymosod ar Gruffudd efo'r bwriad yn ôl Brut y Tywysogion o goncro'r Cymru. Wedyn pa mor benderfynol oedd Gruffudd i ehangu'r deyrnas ar ôl 1114? Wel, mae'n amlwg bod Gruffudd ap Cynan wedi bod yn hynod o benderfynol fod o'n mynd i ehangu deyrnas ar ôl 1114. Da ni'n gweld hynny o'r ffaith bod o wedi annog i feibion yn mynd ati i ymgyrchu yn tiroedd cyfagos a trio adennill y tiroedd yna a'i cael nhw dan rym Gwynedd. Doedd mynd ati i ladd eu perthnasau hunain hyd yn oed ddim yn rhwystr i uchelgais ei feibion. Lladdodd y mab hynaf Cadwallon 3 o frodyr ei fam. Ond 7 mlynedd yn ddiweddarach, talwyd y pwyth yn ôl
pan laddwyd Cadwallon yn ei dro gan fab un o'r 3 brawd. Dyma enghraifft berffaith o'r gynnen oesol oedd yn rhan anatod o hanes gwleidyddol a chymdeithasol Cymru yn yr Oesoedd Canol. Efallai mae'r rheswm am hynny oedd fod canran y bobl ifanc yn y gymdeithas mor uchel yn ystod y cyfnod yma. Rhaid i ni gofio pan ni'n siarad am y cyfnod lan gwedwn ni tan y 19fed ganrif hyn o'n rhywbeth ar hynny. Mor ifanc oedd oedran y boblogaeth ar gyfartaledd. A chydig iawn o bobl yn byw dros i 20. Ac felly oedd arweinwyr cymdeithas yn ei harddegau ac yn ei ugeiniau ac oedd problemau y cymdeithas felly'n adlewyrchu hynny. Oedd ei gemau nhw, oedd ei diddordebau nhw yn rhai byddwn ni'n ystyried yn blentynedd fel betai. Ond maen nhw yn berthyn i cyfnod ifanc o fywyd a pobl ifanc oedd arweinwyr cymdeithas yn y cyfnod yna. Merch yn wraig yn ddiddeg yn barod i'w phrioti, bachgen yn ddyn yn 40 ac yn barod i brioti hefyd ac i ymladd byddinoedd. Ac fel ymladdwr, un o lwyddiannau mawr Gruffudd ap Cynan oedd sicrhau bod traddodiad y brenhiniaeth yng Nghymru yn parhau. Fe wnaeth o'n siŵr mai tywysogion oedd yn ddisgynyddion iddo fo fyddai'n rheoli Cymru drwy'r 18fed ganrif a'r 10 ganrif ar 10. Ond roedd un gwahaniaeth holl bwysig rhwng Cymru a Lloegr yn ystod y cyfnod yma. Gwahaniaeth gafodd ddylanwad ar hanes Cymru am y 200 mlynedd nesaf. Mi fethodd y Normaniaid a chael gwarad ar deuluoedd brenhinol Cymru, fel y gwnaethon nhw'n Lloegr. Wrth edrych yn ôl ar fywyd Gruffudd ap Cynan, pwysleisiodd awdur ei gofiant 3 pheth. Ei acha brenhinol, ei ddewrder ar faes y gad, a'r heddwch a ffyniant a lwyddodd i sefydlu yng Ngwynedd. Mae'n debyg fod y pwyslais ar ei acha yn ymgais i gyfiawnhau awdurdod Gruffudd fel brenin. Awdurdod a enillwyd drwy rym milwrol gan alltyd oedd yn hannar gwyddal o gefndir digon amheus. Ond o'r hyn a wyddom amdano, roedd Gruffudd yn fwy na rhyfelwr yn unig. Ond sicr oedd Gruffudd ap Cynan yn fwy na'r rhyfelwr. Oedd o'n diplomat anhygol, mae hynny'n berffaith amlwg. Mae'n amlwg fod o'n dyn hynod o garismataidd, neu fel arall bysa fo byth di gallu perswadio'r Llychlynwyr, y Normaniaid, y Cymru a'r Gwyddelod i gyd ymladd ar ei ranno. Mi oedd o hefyd yn falch iawn o fod yn Gristion. Da ni'n gweld bod o wedi dechrau adeiladu eglwysi yng Ngwynedd, mi oedd o ddechrau plannu coedwigoedd. A mi oedd na dwf economaidd yna, oedd o'n trio denu pobl nôl i Wynedd a creu teyrnas gwirioneddol gref. Wedyn oedd o'n llawer mwy na'r rhyfelwr nes fo byth i para mor hir a nath o. Ac nid drwy ryfelan unig roedd modd ymestyn dylanwad a grym. Roedd merched yn y cyfnod yma yn gallu dod â grym gyda nhw drwy brodas, tra bod ambell i'w wraig fel y Tywysoges Gwynedd wedi ymladd ar ran ei gŵr. Roedd Owain a Bedwyn yn rheoli Teg Eingl, y cartref rhwng afonydd Dyfrdwy a Chlwyd, a phriododd Gruffudd efo'i ferch Angharad, a thrwy wneud hynny, ymestyn ei rym y tu hwnt i Wynedd. Mae Angharad yn cael ei disgrifio'n nghofiant Gruffudd fel menyw o didog ei ffryd. Fe gawson nhw 5 o blant, Cadwallon, Owain, Cadwaladr, Gwenllian a Susanna. Beth diddorol am y cofiant i Gruffudd yw'r ffordd mae hefyd yn trio dyrchafu gwraig Gruffudd, Angharad. Ac yn wir, mae'n galw Angharad i frenhines mewn un man. Ac dwi'n meddwl bod yna ymgais fwriadol yma i ddweud bod Angharad yn rhywun o bwys. Mae'n cael ei hanmol am ei hyngor da i'w gŵr, sy'n awgrymu bod ganddi rhyw fath o rôl gwleidyddol a chyhoeddus ar y pryd.
Mae yna ddisgrifiad gwych ohoni yn yr hanes am Gruffudd ap Cynan sydd yn rhoi rhyw fath o syniad i ni o'r ferch ganoloesol ddelfrydol os mynnwch chi. Mae gen i rhyw fysedd, maen, hirion, mae'n amlwg di hi'n wneud lot o ryw olchi llestri ac yn y blaen. Mae yna gyfeirio ati hi gyda gwallt dis, dwi'n cofio'n iawn, ac bod gen i draed bach clen, ond y peth pwysicaf wrth gwrs bod hi'n gallu rhoi plant iddo fo. Roedd yn eitha arferol i wragedd brenhinoedd neu dywysogion gael cryn dipyn o rima dylanwad. Mae'n dibynnu sut mae rhywun yn diffinio hynny wrth gwrs. Mae'r ffaith i bod nhw mor agos i'r brenin yn bwysig. Maen nhw'n gallu rheoli pwy sy'n cael mynd at y brenin. Maen nhw'n gallu eiriol dros bobl, hynny yw, maen nhw'n gallu siarad ar ran pobl eraill sy'n ceisio ffafrau, sy'n ceisio nawdd gan dywysog. Mae hynny'n rhoi cryn ddylanwad. Felly, mae'n debyg doedd Angharad ddim yn eithriadol, ond mae'n anarferol i'r ffynonellau ddweud cymaint am wraig tywysog ac yn i ni glywed am Angharad. Priododd dwy o ferched Gruffudd ap Cynan, Gwen Llian a Susanna, hefo aelodau deuluoedd blaenllaw eraill yng Nghymru. Roedd priodosa fel hyn yn clymu'r prif deuluoedd brenhinol at ei gilydd, ac yn cryfhau statws brenhinol y priodfab. Mai trwy'r tad yn unig yr oedd tir yn cael ei etifeddu, roedd modd etifeddu statws brenhinol trwy'r fam yn ogystal â'r tad. Wrth gwrs, gyda dyfodiad y Normaniaid, mi roedd merched yn bwysig iawn, merched o dir Normaniaid a'r merched o Gymru, achos oedden nhw'n cael eu defnyddio mewn priodasau politicaidd. Oedd yna dir yn dod yn aml iawn gyda'r merched hyn. Felly roedd merched yn dra phwysig. A ydych chi'n cael yr argraff yn aml iawn, chymod, oedd dim ots os oedd y dynion ma'n hoffi'r merched a'i pidio yn aml iawn, oedd nhw'n ifanc iawn, wrth gwrs. Roedd hi'n amlwg felly fod rhai o'r concwerwyr Normanaidd yn ystod oes Gruffudd ap Cynan yn credu y gallai priodi merched o deuluoedd brenhinol Cymreig roi statws cyfreithiol i'w gafael ar ei tiroedd newydd. Yn wir, dywedodd Gerallt Gymro, oedd yn 3 chwarter Norman ei hun, fod ei daid Gerallt o Windsor wedi priodi nest merch Rhys ap Tewdwr, mwyn plannu dyfnarch gwraidd yn yr ardaloedd hynny iddo ef a'i dylwyth. Nid Gerallt o Windsor oedd yr unig un i gael ei swyno gan nest. Mi gafodd ei blant hefyd gan Steffan, cwnstabl Normanaidd Aberteifi, ac mi gafodd blentyn gan neb llai na'r brenin Harry'r cynta, oedd yn dad i ryw 20 o blant anghyfreithlon i gyd. Ar ôl priodi Gerallt o Windsor, fe gas nest 3 o feibion o leia ganddo fe a 2 ferch. Ond yn y flwyddyn 1119, fe oedd hi a'i gŵr yn Castell Rynw Cennart Bychan. A os neb yn siŵr iawn ble oedd Cennart Bychan, mae bobl Cirgeran yn gweud mae Cilgeran oedd hi. Jyst ddim yn hollol siŵr. Beth bynnag, o'n nhw yno, ac oedd Owain ap Cadwgan, cender i nest, oedd wedi gweld hi yn ôl y stori mewn gwledd nadolig yn gynharach. Oedd wedi cwmpa mewn cariad gyda ddi jyst o'i gweld hi. Oedd e wedi dod mewn i'r castell gyda dynon, wedi cipio nest, ac oedd hi wedi mynd gyda fe yn eitha bodlon, mae'n debyg. Oedd Gerallt o Windsor i gŵr wedi cael ffordd i ffoi, oedd nest wedi dyngos iddo fe bod yna ffordd i ffoi mes o'r castell, sef lawr y twll yn y tŷ bech, oedd mynd lawr o wal y castell. A chi'n gyfardd y cestyll, chi'n ddigon gyfardd ar garderob fel nhw'n gadw nhw'n dech, mae'r tŷ bech tu fewn i'r tyrau. A dyna oedd y ffordd nath Gerallt o Windsor ddianc yn ddianaf ond hwyrach ddim yn gwynto'n bref iawn i wedi gwir. Mes o'r sefyllfa anodd na. Ond eri nest ac Owain ddiw ar ffo am gyfnod, yn ôl at ei gŵr Gerallt yng Nghastell Cilgeran yr aeth hi. Ond nid dyna ddiwedd hanes nest. Fe ges hi plant gan nifer o bobl eraill hefyd yn arglwyddion Normanaidd yn neo-Llywelyn Cymru.
y stori yw. Wrth gwrs bod nhw i gyd yn cwmpo mewn cariad â hi ag ati ag ati. Ond tybed awn nhw fel Geralt o Windsor am gael plant gan dywysoges o deulu deheubarth ac am gweld eu plant nhw hefyd yn perchen ar y dres y teulu brenhinol yna. Ar y llaw arall, mae rhai yn dadla fod Nest wedi manteisio ar ei hacha a'i ffrydferthwch mwyn ehangu dylanwad ei theulu ymhlith y concwerwyr Normanaidd yn ystod cyfnod Gruffudd ap Cynan. Wy'n meddwl dwi'n ail ystyried sefyllfa Nest o ddifri, oherwydd mae hanes wedi cael ei ysgrifennu gan ddynon tan y ganrif ddiwetha. Mae wedi cael ei ysgrifennu gan ddynon oedd hefyd yn credu bod graig yn eiddo iddi gŵr ar ôl priodi ac yn eiddo iddi thed cyn priodi. Ac o'i'n meddwl bod yn hen amser, a mae'n digwydd i ni'n ail edrych ar hanes menywod yn y gorffennol, ac i ni ddim yn credu erbyn hyn y storïau ramantedd neu'r spin ramantedd sydd wedi cael ei rhoi arno fe gan ddynon hefyd. Dibynnol iawn oedd eu statws nhw. A mae hynna i weld nid yn unig yn nogfennau hanesyddol y cyfnod, ond hefyd y sgwrs y marddoniaeth y cyfnod ac mewn chwedlau fel chwedau'r Mabinogion. Eithriad i hyn oedd Gwenllian, gwraig a gafodd gyfle i arwain byddin ei gŵr, ond adalodd y pris eithaf am wneud hynny. Roedd Gwenllian yn ferch i Gruffudd ap Cynan, ac yn ôl Gerallt Gymro, roedd hi fel ail frenhines yr Amazoniaid. Pan eth gŵr Gwenllian i'r gogledd i ofyn am help gan deulu wraig yn erbyn y brenin o Loegr yn 1135, fe benderfynodd Gwenllian, mae debyg o'i hunan, i ymosod ar Gastell Cydweli. Ac mynedd, wrth gwrs, bu hi farw ar faes y ged, sy'n cael ei alw yn faes Gwenllian hyd heddi. Tywysoges o Wynedd yn ymledd yn y deheubarth, yr unig enghraifft sydd gyda ni'n oesoedd cennol o dywysoges ymladdgar. Ond hwyrach, faint ohonyn nhw oedd yn arwen beddinoedd, faint ohonyn nhw oedd a statws uchel angolwg i pobl oherwydd bod nhw'n perthyn i deulu frenhinol. Roedd statws merched yn isel yng ngolwg yr eglwys a chyfreithio'r cyfnod, ac o'r herwydd, dim ond ambell gip o'r bywyd benywaidd a gawni yn ffynonellar oesoedd canol. Hynny, mae siampl Nest a Gwenllian yn dangos bod yr agwedd yma o'r frenhiniaeth Gymreig yn un bwysig iawn. Doedd pobl ddim yn byw yn hir yn yr oesoedd canol, ond roedd Gruffudd ap Cynan yn eithriad. Llwyddodd i fyw nes yr oedd yn 82 mlwydd oed, ac fel brenhinoedd ac arweinwyr eraill Ewrop, roedd o'n credu bod rhyfel a dywioldeb yn ddwy ochr i'r un geiniog Gristnogol. Felly, i baratoi ar gyfer ei farwolaeth, bu Gruffudd yn anfon arian yn rhodd i eglwysi yn Iwerddon y Chymru, a hefyd i fynachlogydd Normanaidd caer ac ymwythig. Yn ychwanegol, cafodd ei gorff i eineinio ag olew sanctaidd gan yr eglwyswyr oedd yn sefyll wrth ei welu anga, yn ei plith Dafydd Esgob Bangor. Ond ar yr un pryd, bendithiodd ei feibion a'i gorchymyn i fod yn ddewr ac wrth sefyll ei gelynion yn ffyrnig, fel y gwnaeth ynta pan oedd yn ifanc. Ac yn ei farnad i Gruffudd, mi wnaeth meilir brydydd ganmol gyrfa filwrol ddisglair y brenin, tra'n addo ar yr un pryd y byddai Gruffudd yn cael ei groesawu gan angylion a saint yn y nefoedd. Pan gaeth pen gwroniaid golau i'w hyder, gwrteisi gan angylion, nid oes i mi angen. Marnad meilir brydydd i Gruffudd ap Cynan, yr elfen lywodraethol yn amlwg ddigon ydy'r elfen arwrol Gruffudd ap Cynan y milwr. Ond efallai fod y gerdd yma hefyd yn odedig oherwydd y cyfeiriadau crefyddol mynych sydd ynddi hi. A feswn ni'n awgrymu i bod hi'n gerdd gafodd ei datgan efallai i gynulleidfa eglwysig. Mae yna gyfeirio pendant iawn tua'r diwedd at
y gobaith, y bydd Gruffudd ap Cynan yn derbyn bywyd tragwyddol yn y nefoedd. Mae yna rhyw awgrym yn y gerdd hefyd fod yna bethau amgenach na gwleidyddiaeth deiar lawr, fod yna bethau pwysicach, fod tragwyddoldeb yr enaid yn y pen draw yn fater tragwyddol bwysicach na gwleidyddiaeth Gwynedd ag ati. Cafodd Gruffudd ei gladdu yn eglwys gadeiriol Bangor. Roedd Dafydd, esgob Bangor, wedi gysegru gan archesgob Caergaint ar gais Gruffudd yn ôl yn 1120. Penodiad oedd yn arwydd o newid ehangach o fewn y byd eglwysig yng Nghymru yn oes Gruffudd. Yn oes Gruffudd ap Cynan, roedd eglwys Caergaint yn ceisio ymestyn i dylanwad dros Gymru drwy gael yr esgobion newydd yng Nghymru i dynnu llw i fuddod i'r archesgob. A mae hynny'n digwydd yn yn sgil y conquest Normanaidd yn eitha buan. Mae'r esgob Urban yn Llandaf, a wedyn Bernard cyn Gaplan, Brenhines, y brenin Harri'r cyntaf, yn gwneud yr un peth yn Hyddewi. Doedd pawb o blith eglwyswyr Cymru ddim yn fodlon ar y ffaith bod yr esgobaethau yma wedi cael ei darostwng i archesgob Caergaint. Yn eironig efallai, Norman, yr esgob Bernard o Diddewi, oedd y cyntaf i geisio gael rhyw fath annibyniaeth i'r eglwys yng Nghymru, oedd ei ar Caergaint. Ond methiant oedd hynny. Ond wrth gwrs, mae rhaid aros yn y pen draw tan yr 20fed ganrif, tan y flwyddyn 1920, nes ych chi'n gweld datgysylltu'r eglwys yng Nghymru o'r eglwys Loegr. Yn ystod cyfnod Gruffudd ap Cynan hefyd y dechreuodd y broses o greu esgobaetha ffurfiol. Cyn hynny, roedd y ffiniau'n eitha anelwig. Ymdrech oedd hyn i sefydlu cyfundrefn eglwysig debyg i'r hyn oedd yn arferol yn Lloegr ac ar gyfandir Ewrop. Cafodd pob esgobaeth ei rhannu'n archddiocaniaethau ac yn ddioniaethau gwlad a cafodd plwyfi Cymru ei diffinio. Roedd yr rhain i gyd yn unedau newydd sydd wedi para hyd heddiw. Mae rhoddion Gruffudd i fynachlogydd Caer ac Amwythig yn dangos bod y brenin yn gefnogol i fath newydd o fywyd crefyddol, un a gafodd ei gyflwyno i Gymru gan y Normaniaid. Ond wrth gwrs, erbyn bod y Normaniaid yn cyrraedd, a roedd datblygiadau mawr wedi bod yn orllewin Ewrop, a roedd Urdd Sant Benedict wedi dod mewn, a rheolau caeth iawn ynglyn â beth oedd y mynachod i fod i wneud, a pwy oedd i fod i reoli mynachlog ac yn y blaen. A falle fwy na dim, ond wedi dechrau codi eglwysi hardd mewn carreg, gyda bwau a ffenestri a bob math o bethau. Mae pensaerniaeth felly yn costio wrth gwrs, ond fod Gruffudd yn cefnogi crefydd y Normaniaid, mi gyflwynodd o lawer mwy o roddion i hen sefydliadau pwysig fel Penmon a Meifod. Rhain oedd congolfeini'r eglwys Gymreig cyn i'r Normaniaid gyrraedd. Stori wahanol oedd hi yn yr ardaloedd gafodd ei concro gan y Normaniaid yn y de. Mor ffyrnig oedd y Normaniaid, roedden nhw'n dduwiol yn ei ffordd eu hunain, ac yn ystyried rheoli'r eglwys Gymreig yn hanfodol i'w sefyllfa yng Nghymru. Wel, mae'r Normaniaid yn dod mewn i Gymru, maen nhw'n gweld y cytiau yma, y clasau yma, a na gyd yw clas yw lle wedi cau gyda fydde yna eglwys o brydd neu bren. Dim adeiladau urddasol mewn carreg. Doeddwn ddim yn gallu gweld yn un man sefydliadau yn cyfateb i fynachlogydd yn ôl i dealltwriaeth nhw o'r term mynachlog. O'n nhw'n teimlo bod y cymunedau crefyddol yng Nghymru yn hen ffasiwn, falle yn llwgwr, ddim yn rhai go iawn fel petai. Yn ymyl iawn, yr abad yn fab i'r abad diwetha.
yn ymal iawn yn wir rhyw deulu o ympiar mynachlog I bob pwrpas. Beth o'n nhw'n gweld I eisiau oedd cymunedau oedd yn dilyn rhyw fath o fersiwn o reol Bened Sant o'r 6ed ganrif oedd wedi dod yn sylfaen y bywyd mynachaidd yn Ewrop erbyn y cyfnod hwn. Doedden nhw ddim yn gweld dim byd tebyg I hynny yng Nghymru. O'n nhw'n gweld yr clasau yma gyda'i cwtiau bwda ffren a'i abadau priod ac etifeddol ac yn y blaen yn bethau i'w dyrmygu a mae angen I sgubo nhw ffwrdd. Ac ar ôl sbel, mae'r Cymru hunain yn dechrau cefnogi'r mynachlogydd Benedictaidd ac yn wir Gruffudd ap Cynan oedd y tywysog cyntaf I ni'n clywed amdano yn noddi tair fath wrth iddo fe roi rhoddion I abatau Caer ac ymwythig ar ddiwedd I oes. Agorwyd yr eglwys yng Nghymru I ddylanwadau newydd yn oes Gruffudd felly. Cyfaddawdu a chymysgu rhwng yr hen a'r newydd a welwyd mewn gwirionedd. Eto I gyd, dangosodd Gruffudd ap Cynan fod y Cymru'n barod I edrych tua'r dyfodol. Drwy wneud hynny, cafodd patrymau a ffasiynau eglwysig Ewropeaidd I mabwysiadu, a rheini wedi eu cyflwyno i'r wlad yn wreiddiol gan y concwerwyr Normanaidd. Fe lwyddodd I gadw Iafel ar Wynedd o 90au'r unfed ganrif ar 10, reit ymlaen hyd I farw yn 1137 na chi. Tynnu am 20 mlynedd o awdurdod I dorri Gruffudd ap Cynan. Ac mae'r Chronicle yn sôn, mae'r Bychedd yn sôn, fel oedd wedi plannu ledled yn Ys Môn, eglwysi bach gwyn fel ser ar y ffurfafen, meddwl fe, a bod y bobl yn ddigon diogel I fod yn sicr wrth blannu cnydau, bydde'r cnydau yna i'w medu. Hynny yw, creu'r sefydlogrwydd sy'n angenrheidiol ar gyfer diwylliant a gwareiddiad a twf gwleidyddol ac yn y blaen. Wrth iddo fe ymsefydlu fel brenin yng Ngwynedd, fe nath Gruffudd I meddwl gael ei dynnu mewn yn fwy i'r byd engl Normanaidd. Mae yn ffordd yn pontio'r ddau fyd yma, y byd Gwyddelig, byd Môr Iwerddon ar un llaw, a'r byd engl Normanaidd a'i chanolbwynt yn Lloegr ar y llaw arall. Fi Gruffudd ap Cynan yn ddigon llwyddiannus fel petai I warchod y cysyniad o frenhiniaeth Gymreig. Heblaw amdano fe, dwi'n credu fydd yr holl syniad o'r fath o safraniaeth Gymreig wedi diflannu. Mae gan Gruffudd ap Cynan le unigryw yn hanes Cymru. Datblygodd o fod yn fôr-leidr o dras Gwyddelig yn rheibio arfordiroedd Môr Iwerddon I fod yn wleidydd praff a llwyddiannus. Pontiodd Gruffudd yr hen a'r newydd gan ddod â heddwch a ffyniant I wlad am 10 mlynedd ar 20. Trwy adfer teyrnas Gwynedd, llwyddodd Gruffudd ble roedd arweinwyr Cymreig mwy traddodiadol wedi methu.